Samung khlainai, jotono do. Jotono hambai. Hambai. Kubun thangkwa. Chini chairman borom gwnang Pranab Debbarma no belai belai kheno hambai. Tei chini jotto leaders rok, khoroksa khoroksa bung naliya tang, jotto leaders rok, Ramchandra Ghat Tipra Mothani chini jotto leaders rok, bwrwi leader wngthung, chwla leader wngthung, sikla leader wngthung, okra leader, jotto leader rok. Borokni kolomtwi bai chwng tini Ramchandra Ghat o kwplai wngkha. Aboni bagwi election paimani yagulo chwng omo hai gathering khaina jora maya kho, covid season ni kwbangma mon bai tak twrwk twrwk control yagulo chwng gathering laikha. Tei chini amchaini jotto okra chakrano kha kaham yapharwi, khulum yapharwi. Tini dal bidal juda ni party ni phai tini Bubagrani thansa ni khorang yachagwi tini Tipra Motha o join khainai rokno ani kha kaham tei hamjakmung yapharwi lamsogo. Tini Tini chini Ratanpur ADC village committee ni bising khopjak 66 family, total 219 voters, 66 family, 219 voter. Tini Tipra Motha o kwbangma party ni phaiwi join khlaikha chini joto phainai lukurokno. Ani kha kaham tei hamjakmung kupulung yapharwi kha bai lamsogo. Tangwi hiya khe chwng agi bo samani tongo, chwng pal khlai se chwng sal nuknai hinwi. Tangwi hiya khe chini Bubagra naharmani, chini jotto lukurokni bagwi, chini jotto Tiprasani bagwi tini Bubagra chaya nai kharwi samung hobong bo samung khlai tongo. Omo hai kheno election ni jorao chwng je chwngno vote riya no bo hamya mario, tangwi hinkhe vote riya phano chwngno logi rimani bagwi. Phiyaba tini omo hai khe kwbangma lukurok twrwk twrwk phai tongmani bagwi teibo khakchango, tai Bubagra samani tongo, chwng thansa khe chwng salsa kwplai nai. Chwng nok kaisa nok walainani ya, chwng nok kaisa nok bulainani ya, chwng nok kaisa nok party juda khalai sejalainani ya. Chini naharmung tamo, chwng thansa khlaiwi Bubagrani je thansani maring yachagwi chwng pal khlai chwng kwplai nani si. Tai Bubagra chwngno samani tongo, Greater Tipraland bisingtwi chini dophano mukti mannai. O Greater Tipraland mana thangkha khe chwng khoroksa tei khoroksa khiblaiyawi, khoroksa tei khoroksa naisilaiyawi, chwng thansa pal baksa kha baksa yapri baksa sewi se chwng salsa kwplai wngnai. Aboni bagwino tini election paimani yagulo chwng omo hai gathering maya kho, chwng tini omo hai khe chini lukurok bwswk abo phaima nugwi teibo kha tongthogo, tei bwswk salobo tei kwrwng kwrwng jagao tei kunu party tonglak Tipra Motha simino o Tipra hao tongrwnai hinwi. Aswk bisi chwng satokjak phaikha. Kwbangma party, dal bidal party kwbangma ni bagwi chwng thansa wnglai maya. Phiyaba tini Bubagra thansa khorang rimani bagwi, Bubagra thansa khorang yachagwi chwng Tipra Motha o thansa khe join khainani bagwi yapri laikha. Aboni bagwi belai khakchango tei muitu khlainai eba muitu khlai rwnai 2023 o omono Tripura ni puila history wngnai je Tipra Motha Tripura no rule khaina thangwi tongo. Hamjakmung joto tei khoroksa khoroksani thansani mari chwng joto pal baksa kha baksa yapri baksa ma gulainai abono ang sao. Chwng joli laithai kwrwi, naisik laithai kwrwi tamo chwng joto Tiprasa. Chwng nango thansa. Thansa khe chwng dakti dakti o hani jwngjalni chwng mukti mannai. Aboni bagwi Bubagra chwngno sai tongo. Norok ano mung sarina nangya, norok just thansa wngdi. Thansa wngma bisi chwng yoknai. Aboni bagwi thansani phan bwswk kwplai tong, bwswk kubui tong, abo khe cherwi salainai. Tipra Motha achaimani matro 1.5 mas achaimani yagulo chwng election contest khaio. Election contest khaiwi chwng vote bwchalaikha. Vote bwchai kwplai wngkha, abo bahai khe sombhob wngkha ba. Tini Bubagrani kubui samung, Bubagrani kubui naharmung, tei chini joto Tiprasani thansani mari bai chwng tini kwplai wngkha. Tini BJP party, IPFT party, ruling party no norwi nani aswk kwlaiya kho. Tang kwlaiya kho hwnkhe tini thansani phan kwplai wngmani bagwi, thansani phan tongmani bagwi tini obono chwng kwplai wngwi mankha. Aboni bagwi der mas ni kaisa thansani phan bai se der mas ni kaisa party se tini amtwi norwi mankha. Tiprasa rok sabrum brum thansa wngwi tong hwnkhe, chini Tiprasa sabrum brum no kok baksa wngwi tong hwnkhe, Tiprasa rok sabrum brum no thansa wngwi tong hwnkhe, chini Tiprasa rok sabrum brum no kha baksa kok baksa yak baksa wngwi tong hwnkhe, chwng tang o hani mukti maya tongnai ba? Chwng tang chini dophani bagwi chwng samung khlai maya wngnai ba? Chwng tang o hani mukti maya wngnai ba? Abono sao. Chwng omo hai kwrak leader mankha, je leader no rang bai pai manya, je leader no lal bati bai bolai manya, obo wngkha chini Bubagra. Aboni bagwi chwng belai no kwpal kaham, chini Bubagra chwngno twi dulna bagwi, chwngno phiyokna bagwi bo tini bwsai phaikha. Hwnkhe chwng tini o jorao joto Tiprasa chwng pal khlai chwng Bubagra logi rwlainai. Aboni bagwi bwskang jorao chini joto lukurokno chwng kolsa wngba kolnwi wngba joto jani jani manthaino yapharwi sorkarni je phaimano bai ADC ni hapang hoite chwng yapharlainai, kene ke khakolaiwi chwng joto kha baksa yak baksa yapharwi salainai. Chini naharmung abo se, chwng sorkar phai sorkar chalaini simi ya, chini naharmung, chini naharmung Greater Tipraland bisingtwi o hano mukti rwnai se. Aboni bagwi chini Ramchandra ni joto lukurok belai kha kaham, birodhi party wngthung belai kha kaham, tang khe election jorao norok chwngno baksa baksa borok chwngno vote riya phano chwngno logi riwi chwngno amswk chubakha. Aboni bagwi jesa party phan khlai tongdi, jesa dhormo phan khlai tongdi, muitu narwkna nangnai, chwng thansa tongna nangnai. Aboni bagwi thansa wngwi se chwng chini Greater Tipraland manwi chwng mukti mannai. Aboni bagwi haino hai teisa muitu khlaina muchungo, sara Tripura Ramchandra khe chwng record khlaikha highest vote rwwi. Aboni bagwi chini Tiprasa rok, chini Ramchandra ni lukurok belai kha kaham, tang khe chwng thansa khe thansa ek lagata joto thansa wngwi thango. Omo hai khe tei kisa misa tong rwngma bo, tabuk twrwk twrwk phai tongo Bubagra thansa kheno yachagwi bwskango chwng kwplaina nangnai. Aboni bagwi tini haino hai joto phainai chini 66 family tei 219 voter chini joto lukurokno ang kha bai, kha kupulung hamjakma yaphurwi tei kha bai lamsogo tei bwskang jora chwng joto pal baksa Bubagrani bagwi chwng samung khlainai, chwng joto pal baksa khlai o hani bagwi chwng samung khlainai. Tini bagwi simi situng, norok joto kaham kwrwng tongdi, haino hai chwng joto lukurok chwng thansa wngwi chwng sajak kwrak wngwi o hani mukti.